Omong'ina bw'omogabana nateba ng'a ababoraka kobare iga iga ibe nokangana bacha ontoma amaiga aye. Because of that. Etaya yabakwanirie, Mbuya more? Mbuya more bori? Na kwamboka oye oteba toikie amaiga aye iga iga buna chiambassador chiaye. Kwamboka obakwanie abang'ina mbuya more? Mbuya more? Ritang'ani kwansa narore omong'ina obegete eyanga y'etaya gari ase engencho ende y'ambassador y'etaya ngokonya etaya korandia amang'ana aye isiko Ntagete momente eyanka ende achie gosiberia eria. Ogende akore. Elifu eyemo agore eyanga, oria barenge koma make sure ogorire eyanga, na echi agore esabuni. Igo twawakilishire gocha ase ntoramowakilisha. Ritang'ani kabisa abang'ina, inche nkobatebia ng'a motige koba inwe mweka buna ababaraka. Moigwe toigwanaine? Motige koba inwe mweka, engecho ase chiactivity chirabakonye buna abang'ina. Igoro igoro mbuya mono Mary kwamboka igoro. Mbuya mono okwamanya emechando yane osenigwe, Nyasae tagotiga. Mbuya mono, mbuya mono. Simba igoro kwamboka beste. Nyariki korwa Ibeno, Simbarati asanti, osesenigwe, naende otokonye ankio, tototiga naye tobwate bweka, naye bweka etaya. Karibu tena. Tena. Ase amarieta igo nkorokwa Sipora ase esonga eye, kwane enyama bwesirie. Nigo inde omong'ina omonene, arike ekero ng'ake ntagontebia ing'iche, nachire. Rero iga, igo ngwakera mei, ng'a mbuya mono omong'ina ominto onya gotoinyora na omogabane oito Simba Arati etaya yaito. Buna gwatoinyoire iga, naende mbuya mono. Naende egento ngoteba, genderera gotoinyora, ababoraka na nache aba abatakanwa, mbachaire sana, naende emechie moteme ko- korigereria na korigia, na korora, mbare ororo batari koegwa nonye na ebesa eye obogotu abateneneri baria bakoria, naende mbare ororo bachandire nonye bakoria chibesa echi, bachandire batarendire na abanto babo. Igo bakounererigwa nonye na endemero yabo. Naro ngoteba ng'a mbuya mono May, mbuya mono Simba Arati, ase ogotoinyora iga twarageire rituko ria rero bono nkoragera tore, mbuya mono. Omogambi oito mbuya mono, tiga Nyasae agosesenie naende ogenderere koba obotambe, ogenderere gotoinyora intwe buna ababoraka mbuya mono ase emeremo gwakorire. Naende ababuraka obainyore. Naende kabere, abana mbuya mono, osesenigwe, anki kande. Inche nkorokwa Jeremia Mairura Mose, Onyanturako, ngoteba ng'a omogabana mbuya mono ase ebi atokoreire, erio Nyasae amobeke oo, naende anya gotokonya botambe. Douglas Araka, korwa Ibeno Ward, Kabusa Location, Togotebia omogabana ng'a omogabana oito mbuya mono, naende ogenderere nobogambi bwao mbuya bore, na ase otigaretie amateng'o, tema tema, onyatabokie, naye torigereretie, naye ekiongosi giaito, naye etaya yaito. Mbuya mono sana, osesenigwe Nyasae agosesenie. Ase amarieta nkare gokoruka nyakundi, korukorera sabuke, koruga sub-location. Toiranere ng'a mbuya mono ase eng'encho y'obokristo, babwateranire na omogabana, batokonyire naende tiga agenderere gotokonya botambe ntobwate abana ase esukuru, bagenderere gotoa nonye na ebasari, tokonyere abana. Twasabire ebinto ebinge bagenderere gotokonya twasomire amang'ana amange chititle deed buna toranyore ebinto ebinge, igo mbuya mono naende mbuya mono. Ritang'ani okoruku Isaka Otuka korwa Ibeno Location, naende nigo twarenge Ibeno Location ase omoeroreria omoeshimiwa Simba Arati. Nkomoiraneria egavana nigo nkomoiraneria ng'a mbuya mono naende omoroberio agenderere, naende tiga twamoeire okoboko agenderere bosio koraa abanto baye. Natebire, Osesenigwe ase ebi gwatokoreire, mbuya mono ase anche.